ding ih kan nunnak lamhruaitu Pathian min thangṭhat in um seh. Mizan lamah hitawkah Baibal siarnak minung 31 in kan nei ih, a rak suaktu nan zate parah khalah tampi lungawinak ka nei, keimah pumpak khal in. Cu lawng hman si loin tute ih Baibal Sunday rak suah dan thu in simtu parah khalah tampi lungawinak ka nei a si. Baibal Sunday si vekin Baibal nei thei ding ih Kawl Baibal nan ngansaktu Adoniram sunlawinak kan zaten za kan pek ding aw. Lungawi, kanmah kan ṭongte cio ih Baibal in a tuahsaktu, lehsaktu pawl sunlawinak ah za kan pek sal ding aw. Nan zate parah ka lungawi. Tuihsun ih Pathian thu kan sim dingmi hi Pathian thawkkhummi Baibal timi kha si ding ih, tuihsun ih ra suaktu lakah hin Baibal hi Pathian thawkkhummi a si lo. Baibal hi a sual thei, asilole khawn a hrek lawng a dik, asilole thuanthu men a si ti vektu tla hi kan um men thei ka zum ih kan lakah hin. Khavek pawl kan um le khawn tuihsun ih sermon dingmi nangmah ih hrang a si. Pathian ih thawkkhummi a si zia fiangfai deuh in run sim thei kan zuam ding a si. Tulai ah zirhnak dang a phunphun tla khi suak vivo ih mithiam tla an suak vivo tikah hin kan Baibal hi rinsan a tlak nawn lo, asilole khawn khet no cia tuk ti vek ih mino tampi a phuangtu tla nan thei ding ka zum. Sihmansehla ziangtlukin kan Baibal hi Pathian in thawkkhummi a sinak thu hi tuihsun ah khan kan run zoh tlang ding a si. Baibal kan run siar dingmi hi kuat 2 Piter a tumpi 1 a fate 21 le Saam nambat 119 siarnak 105 khami pahnih kha kan run siar ding. Kuat 2 Piter tumpi 1 fate 21. Ziangahtile simsungnak thu cu milai duh zawng ih ra a si dah lo. Thlarau Thianghlim ih a hruai hai vekin Pathian mithiang pawl in an rak phuang a si sawn. Saam nambat 119, siarnak 105. Na kamsuak thu cu ka ke hrangah meito a si ih ka zin hrangah tleu a si. Kan siarmi Pathian in thluasuah in peksak hram seh. Kan feh zutzo mai ding ih Baibal ih sullam hi ziang a si ti kha hmaisabik ah kan zoh ding ih, Baibal ti a san hi a tawi zawngin cabu asilole khawn cazual tinak kha si. Hlan ahcun kan theih cio vekin tui kan hmanmi vek paper hi a rak um lo ih, thinghnah par ih cangan kha si. Khami thinghnah kha papyrus an ti. Khami thinghnah tumpi parah khan ca an rak ngan ṭheu. Khami papyrus a suahnak hmun kha Lebanon ram ih um Byblos timi lawng colhnak, Kawl ṭong cun Mithe Pin Le tiang ih lawng colhnak hmun ihsin himi papyrus hnah pawl kha ra suak si. Cumi ihsin Baibal an copy min kha lakin Baibal timi kha a ra suahnak kha si. Baibal an rak ngan dan le a ngantu pawl kha kan rak zoh ding ih, kan Baibal hi danglam em em ih a ngantu hi minung 40 kiangkap hrawng ih nganmi kha si. An ngan kum hi kum 1500 hrawng rei ti si. A ngantu pawl hi mi dangdang khi an si. Thukam Hlun kan zoh si le khawn profet pawl an um ih, cun siangpahrang tla an um ih, Siangpahrang Solomon, Siangpahrang David pawl an um ih, Thukam Thar kan zoh khal a si le khawn doctor tla an um, Jesuh ih dungthluntu pawl tla an um, danthiam tla an um, siahkhawng tla an um, mi phunphun, mi dangdang an ngan kum khal kha kum 1500 rei. Cumi sungah an ngan ih, sihmansehla kan Baibal ah hin a kalh aw timi pakhat hman a um lo. Cutluk ih danglam le cutluk ih hleice a si. Cuvek ih cangan kum rei hi cabu dang ah pakhat hman um lo. Kan Baibal lawng hi si. Cutluk ih sunglawi, cutluk ih ropi kan neihmi Baibal a si. Cun an ngan tikah hin, kuat 2 Piter tumpi 1 fate 21 ih kan sim zo vekin, anmai duhdan le anmai theihmi kha an ngan men lo. an ngan dingmi kha Pathian in a theihter. Pathian in a theihter ih a theihtermi kha Thlarau Thianghlim bawmnak thawn an nganmi kha si. Cumi ruangah hin Bible hi a sual thei lo kan tinak a si. A hruaitu, a thawkkhumtu kha Pathian a si. Kan Pathian biakmi hi sual thei lo Pathian a si. Curuangah hin Bible hi a sual thei lo kan tinak a si. Asile khawn ziang ruangah Pathian thawkkhummi a si kan ti thei ding? Bible hi kan rak zoh ding ih, ka run siar zo vekin kuat hnih Piter a tumpi 1 a fate 21 ah khan a ngantu pawl hi anmai duhnak, anmai ruahdan, anmai hmuhmi men kha an nganmi a si lo. Pathian Thlarau Thianghlim ih bawmnak le hruainak thawi an nganmi kha si. Curuang hin Pathian ih thawkkhummi kan ti reronak kha si. Jeremiah tumpi 36, a fate 27, 28, 32 kan siar asile khawn Judah siangpahrang Jehoiakim timi kha a rak um. Josiah ih fapa a si. Anih khan biakinn sungin sermi cazual kha meisa rat pai rat ur thluh. Cutikah hin Jeremiah in cangan thiam Baruk timi kha a ko ih Pathian in Jeremiah kha ngan ding kha sim ih, cutiin Baruk khan a ngan ih, cazual parah a ngan thu kan hmu thei. Khami kha Bible rak ngan dan si. Pathian in Jeremiah a sim. Jeremiah hnenah ngan dingmi kha run fial. Jeremiah khan Baruk hnenah a sim sawn. Khati vekin nganmi kha si. Curuangah hin Pathian ih thawkkhummi, Pathian ih fialmi kan ti theinak kha si. Himi kan Bible ah hin bu 66 a um ih, ziang ruangah bu 66 lawng hi Pathian ih thawkkhummi tiah kan ko timi kha kan rak zoh ding ih, Thukham Hlun ah hin bu 39 kan nei. Culen Thukham Thar bu 27 hi a tawi zawng kan sim sile khawn AD 398, cumi ah khan bu 27 hi Pathian ih thawkkhummi a si tiah khan Athanasius timi khan a rak phuang. Rome ah meeting an rak nei, zumtu kawhhran upa pawl asilole kawhhran pa pawl an rak meeting ih Pathian ih thawkkhummi a si tiah bu 27 kha an rak nemhngetmi kha si. Culen ziangtin an rak tah timi kha rak zoh ding ih, himi an rak nemhngetnak khal hi himi san lai ah hin Greek mifim pawl tampi an rak suak ih, Pathian zum lotu kan ti kei. Pathian taktak a si lo, asilole Jesuh Khrih Pathian a sinak zum lotu tampi an rak suak. Cumi pawl khan ca ṭha ṭha khan rak ngan ve. Ca tampi khan rak ngan ve tikah khan annih khal in himi hi a ṭha bik tiah an rak ti ve. Cumi ruangah himi bu 27 hi an rak nemhnget felnak a si. An rak tahnak kan zoh ding ih ziang ruangah so himi bu 27 asilole bu 66 lawng hi Pathian thawkkhummi an si timi an tahnak pawl kan zoh ding. A hmaisa bik an rak zohmi hi dungthluntu pawl asilole khawn profet pawl ih nganmi a si maw timi kha an rak zohmi a si. Thukham Hlun kan zoh sile khawn a ngantu pawl hi a tlangpi thu in profet an si. Profet pawl cu kan theih cio vekin Pathian hnen ihsin aw kha an theih. Hlanlai ah Mosi pawl ta cu hmaiton rori Pathian rak bia kha an si. Khavek ih Pathian profet pawl ih nganmi a si maw timi kha an ceknak thupi bik si. Pathian profet taktak pawl ih nganmi a si tikah khan Pathian thawkkhummi an ti theinak a si. Thukham Thar a si le khawn apostle, Jesuh Khrih dungthluntu pawl ih nganmi a si maw timi kha an rak zohmi kha si. Bible kan siar tikah hin a tam sawn cu Jesuh Khrih dungthluntu pawl ih nganmi kha si. A hleice in Paul, bu 12, bu 13 lai kha Paul ih rak nganmi a si. Jesuh Khrih dungthluntu pawl ih nganmi a si tikah khan Pathian ih thawkkhummi a si. Dungthluntu pawl ih zirhmi a si maw timi kha an rak ceknak a si. Himi ah hin profet pawl le dungthluntu pawl ih nganmi ah cun buai ding a um lo ih an rak cohlan thluhmi kha si, Pathian thawkkhummi tiin. Thuthang ṭha Mark kan zoh le khawn anih hi Jesuh Khrih dungthluntu a si lo. Asinain Mark hi thuanthu kan zoh si le khawn Peter thawngtlak lai tla kha a inn ah khan thla an rak cam rero, John Mark nu inn ah thla an cam an ti ṭheu kha. Anih khal kha Peter thawn rong rak bawl tlang. Peter cu kan theih vekin Jesuh Khrih dungthluntu ropi a si. Cumi thawn hmun khat te rak feh tlang, rong an bawl tlang an si ruangah khan Mark khal kha Pathian thawkkhummi an rak tinak a si. Cun Luke kan zoh si le khawn Luke tla hi Jesuh Khrih dungthluntu 11, 12 lakah a tel lomi a si. Sihmanhsehla, anih hi Luke cabu a ngan ih dungthluntu tla kha amah ih nganmi a si. Paul, Barnabas pawl thawn hmun khat ah rong rak bawl tlang, khual rak tlawng tlang rerotu kha si. An hnen ihsin tampi kha a rak zir. Cumi ruangah hin himi Luke ih nganmi khal Pathian thawkkhummi an tinak a si. Khami kha a pakhatnak thupi bik ih Pathian thawkkhummi a si le si lo timi an rak tahnak a si. A pahnihnak ahcun an rak zohnak, kawhhran hmaisa pawl in an cohlang maw timi kha an rak nemhngetnak le an rak tahnak a si. Peter in, Peter kuat hnih a tumpi 3, a fate 15, 16 kan siar a si le khan, Paul ih cakuat pawl hi an dik a si tiah khan Peter rori khan Paul ih cakuat kha a nemhnget thu kan hmu thei. Pakhat le pakhat kha a dik zia thu kha an nemhnget sak aw si. Curuangah Paul ih ca nganmi pawl hi Peter in a dik zia le rinsan a tlak zia thu kha Peter kuat hnih a tumpi 3, a fate 15, 16 ah khan a sim. Paul khal in kan sim zo vekin thukam thar ah Paul ih nganmi kha tampi a si. Bu 13 lai kha si. Cumi khalah thukham hlun ih Baibal pawl hi a dik zia hi tampi kha a cakuat ah khan a run nemhnget. Malte kan zoh ding ih, Rom a tumpi 4, a fate 3 kan siar a si le khan, Abraham in Pathian a zum, a zumnak cu a dingfelnak ah cohlan a si, a timi kha Semtirnak tumpi 15, a fate 6 ta Paul in a rak lakmi kha si. Semtirnak Pathian ih thawkkhummi a si zia kha hitawk ah run nemhnget sal. Rom a tumpi 10, a fate 13 khalah, zokhal Pathian hmin a kotu zaten rundam a si ding timi kha kan zoh si le khan, thukham hlun ah Joel, Profet Joel a tumpi 2, 32 ah khan Joel a rak ngan ciami kha si. Pathian ih thawkkhummi a si zia kha Paul rori hitawk ah run la sawng. Cun kuat khat Korin tumpi 1, fate 19 ah mifim pawl ih fimnak cu ka ṭhiat bal ding ti kha kan hmu. Khami khal kha Isaiah tumpi 29, fate 14 ah khan Isaiah in a rak ngan zo. Pathian thawkkhummi a si zia kha Paul in a run hmang sawng ih a run nemhnget sakmi kha si. Himi kan hmuh theimi cu hlan ih an rak nganmi pawl Pathian thawkkhummi, Pathian hnen a rami a si ti kha hitawk ah a fianter a si. Paul lawng hman si loin hitawk ah hin Jesuh Khrih amah lala khal in Baibal an rak nganmi pawl hi a hnen ihsin Thlarau Thianghlim bomnak thawi nganmi a sinak kha a run nemhngetmi tampi a um ih, Matthai tumpi 4, a fate 4 ah khan, minung cu sang lawngin a nung lo, tiah khan thlemnak a ton lai ah khan Satan hnenah khan a ti. Khami kha Dan Peksalnak a tumpi 8, fate 3 ta Jesuh Khrih a rak lakmi kha si. Khati vek khan a rak ngan ciami kha Jesuh Khrih in a dik zia kha a run nemhnget sal. Khami kha Satan dohnak a run hmang sal si. Matthai tumpi 4, a fate 7 khalah, na Pathian kha hniksak aw hlah, ti kha Jesuh Khrih in a run hmang sal ih, khami khal kha Dan Peksalnak tumpi 6, fate 16 ta thotho kha si. Jesuh Khrih in an rak ngan ciami kha Pathian thawkkhummi a si zia kha tampi a run hmang. Matthai tumpi 22, a fate 37, 38 kan zoh si le, Bawipa na Pathian cu na thinlung zate na duhdawt pei, timi tla kha Dan Peksalnak tumpi 6, fate 5 ah khan Mosi in a rak ngan zo kha si. Cuti vekin bu khat le bu khat, cangantu pakhat le pakhat kha kum 1500 sung rei, sihmanhsehlaw an nganmi kha Pathian thawkkhum a si zia kha pakhat le pakhat kha an run nemhnget sal a si. Kan Baibal thukam hlun bu 39 khal hi Pathian ih thawkkhummi a si zia le rinsan tlak a si zia hi hitawk ah dungthluntu pawl khal in siseh, calo tampi a um lai. Paul rori khal in siseh, amah Jesuh Khrih rori in Pathian thawkkhummi a si zia thu kha voi tampi thukam thar ah run sim sal a si. Curuangah Pathian thawkkhummi a si, Pathian ih thaw a si, a sual thei lo a si kan ti rero-nak a si. Baibal vek hi cabu dang rinsan tlak khui hmanh a um lo. Kum 1500 sung nganmi pakhat hman kalh aw a um lo. Khimi khi cabu dang pakhat hman um lo. Kan Baibal lawng hi a si. Kan Baibal rinsan tlak, ṭhum awknak tlak, mi nun thleng danglam theitu a sinak a si. Baibal ih rinsan le ṭhum awknak a tlak zia kan rak zoh ding ih, kan Baibal a famkim zia. Kan Baibal ah hin a famkim zia cu sersiamnak thu khal a um. A ni khatnak, a ni hnihnak, a ni thumnak, ni li, ni nganak ah ziang Pathian in a sersiam ti pawl kha fiang tein in ngansak a si. Cabu dang ah khavek nganmi pakhat hman um lo. Mi ṭhenkhat in zawng ihsin kan ra suak an ti thul. Mi ṭhenkhat in boruak ihsin kan ra suak. Ti vekin a phunphun khan nganmi kan Baibal tluk ih fiangfai, rinsan tlak nganmi cabu dang a um lo. Nun rem awknak khalah kan Baibal tluk ih famkim a um lo. Kan tuah ding, tuah lo ding, kan hrial ding, hrial lo ding, ei in thu tiang in ngansak thluh si. Cumi kan ei a si le khan a ṭha lo. Cumi kan hrial ding ti pawl kha cipciar zetin kan Bible ah a um thluh. Curuangah kan Bible hi fimnak khal a um. Sipuai tuah dan khal a um. Nupi pasal hawl dan ziangkim a um lo mi a um lo. Cutluk ih famkim le rinsan tlak hi kan Bible a si. Mawi ziangtin nundan mawi kan dung ding timi kha kan Bible ah a um si. Kan Bible hi a famkim tuk. Bible hi Pathian ih sinak phuangtu a si. Pathian ih sinak langnak a si. Pathian cu ziangkim tithei a sinak, kumkhua Pathian a sinak, Pathian ropi a sinak pawl hi kan Bible ah tampi thukham hlun ah kan hmu thei, thukham thar ah tampi kan hmu thei. Cutluk ih ropi ngankhumnak hi kan Bible hi si. Pathian ih mizia pawl tampi kha tawk an ngansak. Pathian ih thianhlimnak, Pathian cu duhdawtnak Pathian a si zia, zaangfahtu Pathian a si zia, midik a si zia, a rinum zia, siksia Pathian a sinak pawl tampi kha kan Bible in ngansak si. Pathian a sinak hmuahhmuah kha Bible ah tampi in ngansak. Bible lo ah hmun dang ah hi vek ih nganmi pakhat hman um lo si. Curuangah kan Bible hi Pathian ih sinak, Pathian ih duhzawng, duhlozawng, Pathian ih mizia pawl ngankhumnak si. Jesuh Khrih thuhla umnak a si. Jesuh Khrih hi leitlun damtu a si thu hi kan Bible ah a um. Pathian zaza sinak, minung zaza sinak pawl hi Bible ah an ngankhumsak a si. Kan Bible um lo ta sehla, mi pakhat khat in in sim men sehla, kan zum lo men thei. Sihmansehla Jesuh Khrih thuhla pawl hi fiangfai zetin cipciar a ra suah ihsin a si dan pawl, a tuar dan pawl tiang khan cipciar zetin in ngankhumsak a si. Cutluk ih famkim a si. A thawhsalnak. Tui Jesuh Khrih thawhsalnak hi um lo sehla, zohman tawk ah kan ra lo ding. Thuthang ṭha tlan puang lo ding, missionary zohman an feh lo ding. Jesuh Khrih thawhsalnak ruang a si. Jesuh Khrih thawhsalnak rinsan a tlak zia tla hi Bible ah fiangten ngan ih ka run siar ding ih, kuat 1 Korin tumpi 15 fate 6, 8 ah hin, cuih hnuah voikhatte unau 500 lenglo hnenah a lang. Cu pawl lak ih a tam sawn cu atu tiang an nung lai, asinain a hrek cu an itthat zo, tiah a ti. Paul in Korin a rak ngan hi AD 55 hrawng a si. Jesuh Khrih thawhsalnak tla hi minung pakhat hrawng rak hmu sehla cun zum lo olte. Minung pahnih pathum hrawng rak hmu sehla zum lo olte. Sihmansehla kan hmuhmi cu minung 500 lai hnenah khan an mithmuh rori ah thawhsal hnuah khan voi le khat a lang si. Dungthluntu pawl hnen khal a lang phunphun. Mi tampi hnenah khan curuangah hin rinhlelh ding um lo lo. Jesuh Khrih thawhsalnak hi fiangfai zetin kan Bible ah ngansak si. Zumtu pawl in Jesuh Khrih thawhsalnak hi kan thlum awknak si. Jesuh Khrih thawhsalnak ruangah kawhhran kan timi a dinnak khal si. Jesuh Khrih thawhsalnak ruangah tuahtan Pathian hna kan ṭuan venak kha si. Himi fiangfai zet le pumpe zet ih cipciar zet ih in ngansaknak hi Bible a si. Cutluk ih sunglawi rinsan tlak Bible a si. Thukham hlun ih an rak sim sungmi pawl kha thukham thar ah a famkim. Hitawkah mithiam scholar J. Barton Payne timi in Encyclopedia of Biblical Prophecy timi cabu ah khan a timi cu thukham hlun ah hin prophecy simsungnak hi 1239 hrawng a um tiah khan a rak ti. Cumi lakah khan Jesuh Khrih thuhla lawng, hleice zet Jesuh Khrih thuhla rak simmi hi 300 ihsin 400 hrawng a um ti a si. John MacArthur cun 350 a um a ti. Cumi pawl Jesuh Khrih Isaiah in a ra suak ding a ti thu pawl, an vuaknak ding thu, a tuarnak ding thu pawl kha tampi 350 lai an um. Cumi pawl cu a tak rori in thukham thar ah a hrek ai tam kha a famkim a si. Ziangtluk in a rinsan tlak a si. Cumi an rak phuan tik lai khan kum 500, 600, 700 lai rei si. Cutluk ih rei kha a tak rori khan a rak famkim. Ziangtluk rinsan tlak a si kan Bible hi. Tu vai te khan World Cup um hi June ni 11 ihsin July ni 19 ah khan khat hman kan tuah cialcial. Mithiam pawl khan an rak tuah. Sinain a dik maw dik lo tu cu kan thei thluh. Thla khat luan fangte a si. Sihmanhsehla kan Bible cu kha vek si lo ih kum 500, 600, 700, kum thawng rei lai si an rak sim ciami pawl kha a tak rori khan pakhat hman hrelh loin an sim vek rori in a famkim thu a si. Curuangah Bible hi rinsan tlak taktak a si. Ka run sawm awk duhmi cu tulai ah rawngbawltu tampi tla an thei ding ih, mithiam ṭha ṭha na suak vivo ih, Bible hi Pathian thawkkhummi a si lo, rinsan a tlak lo. Hitu ti hman an thei si le khan, khavek kha cu an thu kan ngai lo kha ṭha. Tuah simmi tampi a kim hrih lomi tla lai. Mithiang lawr ding thu pawl kan mi ṭhenkhat in zum lo. A kim taktak in si. Ziangahtile thukham hlun ih kum 700 lai a ra simmi pawl kha a tak in Jesuh Khrih famkim. Khavek kha a kim taktak ding. Hell thu tla sim tampi a sim. Khavek kha um lo, ṭih ṭhai awknak men titu tla tampi an um. Khami pawl kha zum ding. Kan Bible hi a famkim taktak. A si lo le khan vancung ram thu tla hi mi ṭhenkhat in an zum lo. Thih hnu thu, thlarau thu ti kha tla an zum lo. Khami pawl hi leh hnuah na suak vivo ding. Sihmanhsehla kan Bible hi rinsan tlak si. Kan Bible ih simmi pawl hi ṭhum awknak tlak si. Timi hi hitawk hmun ah fiang tein kan hmu. Science lam ih kan zoh khal si le khan, leitlun fimnak lam ih kan zoh khal si le kan Bible hi rinsan tlak thotho si. Hitawk ah hin Greek mifim Thales timi in BC 550 khan leilungpi a pheng tiah a rak ti. A pheng ih tidai parah khan a rak phuangmi kha a si tiah khan a rak phuang. Khami san lai ahcun an rak zum. Tampi khan an rak zum. Ziangahtile amah kha mifim tuk si. Cumi lo midang dang khal in an rak pompi. Greek philosopher pawl in an rak phuang. Greek mifim thotho kan rak thei ding ih Pythagoras kan rak zir ṭheu kha. Khami a rak suak tikah khan an in a leilungpi hi a hlum a si tiah a run phuang sal. Cumi tikah khan tampi kha el awknak kha rak um. Anmah mithiam le mithiam kha a si thei lo, a si thei, a si thei lo, a si thei tiin mifim maktara an timi an el awk reromi kha kan Bible ah an um thluh. Ka run siar ding ih Isaiah 40 a fate 22nak ah, anih cu leilung kualpum tlun ih totu kha a si, kualpum cu a hlum tinak a si. Kan Bible ah fiang tein anmah pawl suah hlanah khan a rak ngan thluh zo. Curuangah kan Bible ah hin fimnak, theihhngalnak khal kha famkim thluh a si. Job a tumpi 26 fate 10, tleu le thim ramri ah tipi vandap parah kualpum a rin, tiah a rak ti. Kualpum ti kha a hlum tinak a si. Leitlun a hlum zia thu kha, a hlum a si zia thu kha Job khal in kum reipi an suah hlan kum tampi ah khan fiang tein nan ngansak zo si. Cutluk ih science lam kan zoh kha kan Bible rinsan tlak si. Job a tumpi 26 a fate 7 binak kan zoh si le khan leitlun cu zianghman lo parah a khai, tiah Job in a ti. Mi ṭhenkhat in tidai parah a um, an rak ti, mi ṭhenkhat in boruak parah a um, an el awk reromi kha Job Bible ah khan fiang tein in rak sim zo si. Himi pawl kan zoh si le khan kan Bible hi rinsan tlak taktak si. Leitlun fimnak zong kan tuat khal si le khan rinsan tlak si, ti hi hinah fiang tein kan hmu. Ziangtluk mi vanṭha kan si. Tuah himi pawl ngankhumnak Bible hi kan ṭong te rori in siar ding kan nei. Kan vanṭhat zia siar rero ding kan si. Mi ṭhenkhat Bible kan nei, kan ret mawr thluh men. Kan Bible hi tu kan sim zat rinsan tlak, ziangkim ih ṭhum awknak tlak si, ziangkim um thluh, famkim ṭhepṭhep a si. Nuncan mawi dan khal a um thluh. Siar rero pei uh. Mi ṭhenkhat Bible siar duh nain siar ding nei lo. An ṭong ih Bible um lo tampi an um. Bible nei lo tampi an um. Kannih zalen zetin kan nei thluh kan kut ah, mi ṭhenkhat a si pahnih pathum kan nei, kan siar dah lo. Tuisun ihsin Bible hi kan siar kei uh. Bible ah hin leitlun fimnak, theihkauhnak, ziangkim hi a um a si. Midang nun thleng danglamtu a si zia thu kha kan Bible ah khan a um. Hebru tumpi 4 a fate 12 ah Pathian thu cu thil ti thei huham ih khat a sinak thu kan hmu thei a si. Paul nun kan zoh si le khan, Paul ih thuanthu ka run sim nawn lo ding ih, Khristian pawl hrem ih kawhhran pawl siatsuah rerotu Stephen thah ṭum khalah lungkimpitu kha si. Sihmansehla, Pathian thu in a nun a thleng danglam tikah a thih tiang Pathian hnaṭuan rinum te rawngbawltu ah a cang a si. A nun kha linglettertu kha Pathian thu thotho Bible hi si. Cun Adoniram Judson tute tla in a thuhla kan run sim zo ih, anih tla hi US ah nuam tak ih um thei si. Sihmansehla Kawlram ah kum 37 sung rori harsa zet kawngsang lakah a um ih, a nunnak tiang khan ah a lu rak phum. Ziang ruangah a si? Pathian thu ruangah a si. Pathian thu um lo cu a pai ding. Curuang khan Pathian thu hi mi nun thleng danglam theitu a si. Sadhu Sundar Singh thuanthu kan thei ding ka zum ih, anih hi India, Punjab ih suak si, 1889. Kum 14 ah hin a nu in a rak thihsan. Anih hi Singh Hindu an si. A nu hi Khristian cu si lo nain Mirang ṭong thiam a duh ruangah khan Sundar Singh hi Mirang tlawng ah khan tlawng rak kaiter. Mirang ṭong an nak tlawng ah khan Khristian tlawng rak kaiter. Bible te an rak pe, Thukam Thar cabu te kha. Sundar Singh kum 14 a si ah khan a nu cu rak thi. Kan theih vekin a beidong tuk, a seihpiat, um ngaihnak thei lo. A nu le a duhdawt tuk tikah khan voikhat cu a beidong tuk ih a Bible an neihmi Thukam Thar cabu te hman kha a thlek ih meisa ur ti si. A beidongnak rei thei cuang lo ih mah le mah kha a nunnak lak awk tum. Cutikah thlacam tikah a tuah zongin Jesuh Khrih a hnenah ra lar aw. Cumi ah kum 14 te lawng si lai. Kum 14 cu kan theih vekin mino te si. A lungawi tuk ih hnangamnak kha tawk a nei. A sungkua pawl in an lem rero. Khristian si lo dingin kir sal dingin an lem, sihmanhsehlaw ziangtin an lem thei lo. Kan lo dawi ding a ko an ti. Poi ti lo. A netnak a ti ngaihnak an thei lo ih a phunphun in an lem, an lem thei lo tikah a rawl ei ding tiang ah khan tur an retsak si. Cumi khalah Pathian hnaṭuan dingin a feh suak. Cutin kum 16 te baptisma co ih tu kan theih vekin India ram hmun tinkim, cun China ram Tibet ti vek ah Thuthang ṭha rak sim in a vak. Ka sim duh sawnmi cu cutluk ih harsatnak inn ihsin dawi suak a rak tong ih a phunphun ih harsatnak a rak tonmi khi ziang ruangah so si ti le Pathian thu ruangah si. Pathian thu ih a nunnak thleng danglam ruangah khami pawl a tuar ngamnak si. A thuanthu tampi nan siar si le kan thei ding ih harsatnak a ton zia pawl. A thih dan hman hi zohman in ziangti a thi ti an thei lo. Kham ah a that maw? Ziangti a thi ti an thei lo. A nunnak kha Pathian hrangah rak pe a si. Ziang ruangah a si ti le Bible ruangah a si, Pathian thu ruangah a si. Cun kan Bible na neihmi, ka neihmi hi mi nun thleng danglam theitu a si. Curuangah siar rero ding kan si. Nitin kan nunnak ah siar rero ding kan si. Bible ih thil ti thei zia ka rak zoh sal ding tawkah hin Bible hi calai ṭha bik le cak bik a si zia hi leitlun thuanthu ah khan a fiang bik a si. Bible hi leitlun ih cabu ropi bik a si. An let rero ṭong dangdang in an print cem cincin, print cem cincin. Bible tluk ih ropi kha pakhat hman um lo. Tuah tla an calai duhdawttu tampi kan um ih a pakhatnak ah Bible kha kan siar tam bik ṭul. Bible ai cadang kan siar tam ahcun a dik lomi kha si. Calai ropi bik cu kan Bible hi si timi hi hitawk hmun ah fiangtein kan hmu. Kum zabi 16, 17 ah hin scientist pawl tampi an rak suak ih Isaac Newton ti vek pawl kha annih tla kha an thuanthu kan siar nitin Bible siartu an si. An timi cu science tu khal hi Bible tluk ih ngan tamnak a um lo ti. Cutlukin mithiam scientist kan timi pawl in Bible hi an rak at cil an rak siar a si. American President hmaisa bik George Washington khal in Bible tel lo ih rorelnak cu a dik thei lo a ti. Cutlukin Bible a rak ṭhum aw. Bible tel lo cun kan thurel hi dik thei lo si a ti. 1850 ah khan Queen Victoria, England ih an lalnu in a rak timi cu mikhual kha rak nei. Hi lawmam in ziang ruangah so nan ṭhanso? Pathian in lo thluasuah, tiah an sut tikah khan anih cun Bible ruangah a si ti. England ih ropinak cu Bible a si ti. Tu ih England, England kan ti, US kan ti, kan ngaisannak em em hi hlan ih a rak dintu, rak hruaitu pawl ih Bible an rak ṭhum aw a si. Na no lai, ka no lai, Bible a kan ṭhum aw, Bible vek te kan nung, Bible kan siar, Pathian thu vek ih kan nunnak ah kan lalter si le khan, tui thluasuah na don lo hmanah khan na tu le fa pawl in thluasuah an dong. Na fale te Pathian ṭihzahtu an cang le. Bible hi thil a ti thei, rinsan tlak, ṭhum awknak tlak, fimnak, thuawknak a si. Pathian ih thawkkhummi cutluk ih ropi a si tikah hin Satan in a rak ṭih tuk Bible hi. Ṭhiatbal thlu hi rak tum. Bible rak siatsuah tumtu pawl malte kan rak zoh ding ih, kum 1800 hrawngah khan Pathian um zum lotu pakhat, philosopher Voltaire timi kha rak um. Anih hi a timi cu Khristian pawl hi an hlo thlu ding a ti. Khristian pawl a um nawn lo ding. Bible khal hi tuihnu kum 100, a hmaisan lai, tuihnu kum 100 a um nawn lo ding. Nan siar duh si le cu, piaṭai ah nan va feh ding, nan va hawl ṭul ding, tiin ralṭha zet ih rak phuangtu kha si, Pathian um kha rak zum lo lawlaw. Sihmansehla khami pa ih thuanthu kan zoh si le khan 1778 ah khan a rak thi. Cutikah khan Voltaire ih rak umnak hlun cu Geneva Bible Society le British Foreign Bible Society pawl in an run lei. Bible hloralnak ding thu rak sim rerotu pa inn ah khan Bible retnak hmun le Pathian thu pawl khawlnak an rak hmang a si. Ziangtluk ih thil ti thei ha si. Voltaire in Pathian um lo zia, Pathian thu dokalhnak ca tampi a rak print ṭheunak printer khan Bible ti cawk lo khan rak print a si. Pathian hmin sunglawi seh. Cutluk ih Bible hi ti hloral thei lo si. Anih tla khan kum 100 hman rei lo ding a ti nain, amai umnak rori le amai hmanmi rori khan Bible khan susal a si. AD 303 ah khan Roman Empire, khami ah cun Rome khan leitlun kha tam sawn kha a rak uk thluh ih, khami an siangpahrang kan ti mai ding ih, Diocletian mipa in biakinn rak tisiat rero ni kha, biakinn rak ur hluahhlo, Khristian pawl kha rak that hluahhlo. Dan a suahmi cu zokhal Bible thawi kan lo kaihmi si le cu nan tuar ding a si ti. Cutluk ih misual, Bible rak hua, Khristian rak hua em tu kha si. Amah ṭhehcia ih run sawngtu, Roman Empire la run ṭuantu Constantine Pathian zumtu a rak cang a si. Cutluk ih misual rori khati rak au rero, zumtu rak hrem rerotu, amah run sawngtu cu Khristian a rak cang. A hlanah Khristian a si lo nain launak a hmuh tikah Pathian zumtu a rak cang. Constantine a timi cu Roman Empire kaihhruai awknak an office hman dingah khan Bible bu 50 kha a rak printer ih an uk awknak ih nitin siar dingah khan a rak retter a si. Cutluk in Bible siatsuah tumtu an rak si nain a thih kum 25 a rei hnuah khan amai umnak office rori ah khan Bible tampi kha siar ding a um si. Cutluk in Bible hi siatsuah thei lo Pathian in a hum si. Cutu kan san kan zoh si le China. China hi biaknak lamah dan khauh tuk an nei. Bible lak luh tivek tla kha rak har tuk. Tuah China ram zoh si le khan Nanjing City an ti. Khami ah hin Amity Printing Company timi kha um ih, himi printing company hi leitlun ih Bible printer umnak tum bik a si. Bible an rak kham rero, an rak zuar awi lo, an kin awi lo. Sihmansehla tu China ram Nanjing ah khan Bible printnak tum bik kha rak um zo si. Ziangtluk in Pathian thu kha thil ti thei, do theihmi kha si lo, Pathian thu cu. Ziangahtile Pathian thawkkhummi si ruangah. China hin tuah hin zumtu an karh deuhdeuh. Zumtu hi China State Council timi cu 44 million zumtu an um zo ti a si. Kan Kawlram hi minung 55 million hrawng kan si. Kan ram mipi tluk zik kha zumtu an um zo. A kham biktu kha anmah a si. Pathian thu kha kham thei lomi kha si. Cumi Amity Printing Company cun tuhi Bible hi million 150 lai an print suak zo ti a si. An print rero, an print ih leitlun ram tinkim an sem suak rero. Cutluk in Pathian thu hi do thei lo ih a dotu pawl, a hnongtu pawl hnenah khan Pathian kha phuang suak a deuhdeuh kha si. Pathian thu cu a thawkkhummi si ruangah a do thei lo kha si. Tu 2026 ah tla cun China hin Christian hi 72 million hrawng um ding ti si. Cutluk in ziangtluk in an karh cak, thlang deuhdeuh. Ca tla nan siar ding ka zum ih China hi Christian dam biknak si leh ding an timi si. Pathian thil ti theinak a kham theimi si lo. Pathian thu cu thil ti thei si. Brazil ram ih um pakhat khal in Signor Antonio timi tla hi Bible rak hua tuktu si. Anih hi Bible hi cemral thluh seh titu kha si. A thlek ih a ur. A ur ih a kang thei lo Bible kha. Cucu a kang thei lo a ti, nawi deuh in a vun thlek sal. A vun thlek tikah tlangpar thusim Matthai tumpi 5 kha a thlek zawng khan hmui a vun siar. Hi cu va ṭha ve ti, a vun siar, a vun siar ih, a vun siar peh vivo ih khatin a nunnak kha danglam. Bible duh biktu le Bible leitlun ih thehdarh duh biktu a ra cang a si. Pathian thu hi siatsuah thei lomi a si. Antonio timi thotho thuanthu nan a siar dah maw ka thei lo ih, The Bible in the World timi kha si. Anih hi Switzerland le Italy ih thil, a tak ih thil cangmi kha si. Anih Antonio timi khal hi Bible hi a rak hua tuk. Bible, Italy ṭong ih nganmi Bible te khan rak present. Bible hi elawknak suaktertu men a si a ti. Hi vek inn an sak ih, inn an saknak himi ukkhek karlak ah khan a Bible te kha a ret ih, zohman in hmu nawn lo, khatin hloral men seh a ti. Sihmanhsehla, khami Antonio kha cu khati a ret ṭheh khan a hloral dingah a neih. Caan ra her liam vivo ih anih kha cu damlonak in a run tlak, accident nak a run tong. Sizung ah a um. Cutikah khami Bible a rak retnak khua kha a rak kang cimang ve. Khami inn tla kha rak kang ve ti si. Sinain khami Bible retmi kha kang lo. A kang lo ih an hmuh sal tikah cun Johanan timi in, "Hi cu Antonio ta si si," a ti. Sizung ah a va pek sal. Pek sal tikah a vun siar cu a nunnak kha danglam cih ti si. Ka sim duh sawnmi cu Satan in phunphun in hna rak ṭuan ih Bible hi siatsuah tumtu tampi an um. Sihmanhsehla a siatsuah tumtu pawl hi an nun thleng danglamtu kha Bible thotho kha si. Bible hi rinsan tlak a si. Ruangah zumtu nitin kan nunnak ah hin kan Bible hi ret men ding a si lo. Ka run sim zo vekin Pathian thawkkhummi a si, thil ti thei, mi nun thleng danglam theitu kha Bible a si. Tuihsin kan siar kei uh. Taimak thlak kan siar kei uh. Bible ah hin a ziangkim a um thluh a si. Cun Bible hi Pathian lam ih in hruaitu meifar a si. Thim lak in a feh tikah Saam nambat 120 kan siar vekin meifar um lo cun rul tla na pal thei, a phunphun hling tla na pal thei, na bah thei. Cuvek lak ih far a ṭul vekin, ṭatmi a ṭul vekin, nitin kan nunnak ah Bible hi kan meifar a si. Bible tel lo cun mino tla cu kan cem si mai. Bible hi theitawk kan siar kei uh, thlalang vek ih kan hman ṭul. Tu fala hlir kan si, thlalang vei a so kan zoh. Peng so zong kan zoh. Hmun dang kan feh zong kan zoh. Khavek khan Bible hi kan zoh awknak kan hmang kei uh. Kan nun hi a mawi maw mawi lo timi kha Bible ah kan zoh kei uh. Bible hi thlalang ah kan hmang kei uh. Cuvek kan hman si le khun Pathian thluasuahnak kan co vivo ding. Cun kan sungkua khalah thotho, na sungkua tuah unau tampi tla na nei ding ih Pathian ih thluasuah don na duh, Pathian thu te ih um na duh si le khun Bible hi ngaithupi uh. Kan ngaithupi kei uh Bible hi. Tuah nu tampi tla kan um. Kan fale pawl Pathian thu vek te ih feh ciatco na duh si le khun Bible a zirh ṭul. Leitlun ih nun sim awknak men khan rei a daih lo. Bible lawng hi thil ti thei, mi nun thleng danglam thluh thei a si. Cun kan rualpi zum lotu tla kan nei si le khun present ti vek hi a ṭha bik hi Bible a si. Laksawng ih pek ding ih ṭha bik hi Bible a si. Zum lotu rualpi na neih khal si le khun an nun kha thleng danglam thei a si. Bible hi mi nun thleng danglam theitu a si. India ram tuanthu ih hrelh thei lomi Mahatma Gandhi thu kha kan thei ding ih, anih tla kha London ah tlawng rak kai, 1888 ah. Bible te kha a rualpa an rak pek. Ṭha ti tuk ih, a hleice in Tlangpar Sermon, Matthai tumpi 5, 6, 7 ti vek tla kha cu nitin kha kum 40 sung lai zingtin a siar ti a si. Zumtu si lo nih khi Hindu a si. An Hindu Bible le kan Bible kha a siar khop rero ti a si. Ka sim duh sawnmi cu Pathian thu Bible hi zum lotu, Pathian bia lotu hman in an thlah lo si. A thawt si an thei. Zumtu kan si tikah kan siar ringring pei uh timi hi thawng lo sawm duh, thutlangkawmnak kan run sim ding ih, kan Bible hi Pathian in profet pawl le a dungthluntu pawl feh tlang ih a nganmi a si. Curuangah rinsan tlak sual thei lo Pathian thawkkhummi a si. Thlarau Thianghlim bomnak thawi nganmi a si ruangah khan sual thei lo, palh thei lo a si. Rinsan tlak, ṭhum awknak tlak kha kan Bible a si. A pahnihnak ah cun kan Bible ah kan taksa ṭulmi khal a um. Kan thlarau ṭulmi khal a um. Kan miphun ih ṭulmi khal kha Bible ah a um a si. Kan rampi ṭulmi khal Bible ah a um a si. Fim na duh si le khun Bible siar tam aw. Mawi na duh khal si le Bible siar tam aw. Mawinak taktak kha nuncan kha si. Hmel tla kha cu rei lo te lo. Nuncan mawi deuh deuh na duh le Bible kha siar tam deuh deuh aw. Mawinak khal Bible ah a um. Cun ram hruaitu, politic thu khal Bible ah a um si. Kawhhran lam hruaitu kaihhruai awk dan kha Bible ah a um si. A pathumnak ah Bible ah hin kumkhua nunnak thu khal a um a si. Cabu dang ah kumkhua nunnak pakhat hman um lo. Kumkhua nunnak in pek theitu hi Bible ah a si. Curuangah hin Bible hi rinsan tlak kan siar rero dingmi kha si. A netabik palinak ah nan innsang ṭhangso le mi bang na duh a si le khun Bible hi siar aw. Bible ah ziangkim a um a si. Bible hi Pathian thawkkhummi a si. Thla kan run cam ding. In duhdawt biktu kan Pathian, kan lungawi. Tuihsun ah na Bible na thawkkhummi a si zia thu tla kan sim ih, tuihsun ihsin kan lakah na thu ringhleltu, na Bible pom thei lotu le a dik thluh lo ding ti ruahnak a phunphun neitu le na Bible ih ummi pawl tahṭhimnak a si ti ruattu tla kan lakah kan um men thei. Sihmansehla tuihsun ih na thu hmang ihsin kan nunnak ah run theihter awla, hi kan Bible hi sual thei lo le palh thei lo, na thawkkhummi na thaw a si zia tla hi Thlarau Thianghlim in run theihter hram ding kan lo dil a si. Lamhruai zonak Pa lungawi thu lo simin Pa thaw le simin tlan cam si Pa Pathian, ka lungawi.